Tokomanyigwa buna ekambani y'amache Wasco ime y'ekaunti ya Kisii nigo bono yabeire egeokorwa obokoreri obuya ase yerira koegwa ecertificate rituko ria rero nekiombe keria kia WASREB kemanyekanete buna Water Service and Regulatory Board ane ase obokoreri babeire bakorwa gochia ase amenyi b'ekaunti ya Kisii. Nigo chingaki echi baborigwe koaneki buna chinsemo aa ime y'ekaunti ya Kisii nkonyora chire amache buna etakeire omoriko eitobene Brighton Makori Noroboti rwa ase enchera y'oboikeranu. Ekambani etenenete amache ase ekaunti ya Kisii na Nyamira, Wasco, nigo bono yanyorire obokonyi na koegwa ere esisi y'ogochia koyianchera gokora emeremo yaye korwa ase ekiombe gia Water Services Regulatory Board. Kagokwana ase omoyega bw'okorua ebirengererio, omoteneneri bw'ekiombe kia WASREB Joseph K. Ketel Nigo atebire ng'a Wasiko nigo yaikerania amaganio ayio y'okoegwa ere esesi eyio. Tumepata nafasi kuja Kisii kwa sababu uh, Kisii Water and Sewerage Company waliomba kibali kutoka kwa serikali kuu ili wasambaze maji na kuchunga mambo ya sanitation kwa upande wa Kisii. Kampani imekuwa kazini kwa miaka nyingi, lakini kulingana na utaratibu ya Water Act 2016 kampani lolote ambao iko na kibali ya kupeana maji lazima wapate license kutoka WASREB, that is the Water Services Regulatory Board. And our encouragement to Gusii Water and Sanitation Services that we as WASREB are, are licensing have complied with license conditions. Boigo Ketel nigo atogirie abamenyi b'ekaunti ya Kisii na Nyamira ase ogosiira gw'Asiko. Tungependa kushukuru wakaaji wa Nyamira na Kisii kwa sababu pahali popote tumepitia tumekuta kwamba wakaaji wa pande huu wanachunga mazingira kwa njia mzuri. We are very happy that what we usually want to see on the ground, consumers coming, giving their issues from their hearts on performance of the water company that serves them, we have witnessed that today. Boigo nigo ateirwe ng'a obotumeki bwe chibese buya nigo bwarorekanire nekiombe kia Gwasco. Tunashukuru wafadhili wengi ambao kupitia kwa national government, kupitia kwa national treasury walitoa zaidi ya bilioni 1 kutengeneza intake la Kegati na pia treatment plant ya Bobaracho. Boigo nigo aborie abamenyi b'ekaunti ya Nyamira na Kisii gosiira ekambani ya Gwasco. Tunaomba wakaji wetu wa upande huu wa Abagusi ya kwamba tafadhali tuunge mkono company letu la Gusii Water and Sewerage Company. Getheri nigo bono enekire buna ekambani chi'amache nigo chigendererete gosidi chibese chinyinge. Tunapoteza maji about 45%. Tukichumulisha kwa upande wa pesa ni zaidi ya bilioni 10.5. Hiyo ni pesa ambayo inaweza toshelesha wakazi wa Nairobi wakunywe maji bila kulipa lolote kwa miezi 6. Kwa hivyo going forward, ile kitu ambayo tunaomba ya kwamba tafadhali tuunge mkono company la Gusii and Water Sewerage Company, tuunge mkono ma board of directors so that waweke company iwe inasimama vizuri. Omogavana bw'ekaunti ya Kisii nigo abekire emeroberi ya bene gochia kwenda buna abanto konyora bare amache. That every household will get water and I want to say that the governor is very keen on the same is working day and night through my ministry to ensure that we are actually also working with partners like USAID. As we have heard, we already received over 250 million Kenya shillings, which is going to go towards connecting our people with water. Omosangererekano oyio nigo boigo onyare goikeranwa nomomanaging director bw'ekambani ya Wasco, Lucy Gwaito, oyio nere onyara kagokwana aria barobereti bagochia gokora ase ekambani eyio ase amatuko are bosio. Koripotera egetaseni kia Ndisi TV korwa ase ekaunti ya Kisii, erieta riane Brighton Makori.